Neli kachinghon par, korte lapen ingjir atum. Neli non Rongkhang angkang kedo Sojong Kathar arong asor ahidi angbong si kedo. Ladak pensi neli pini arni ilitum Arnam alam kachethan nangji alam nangvanpipo. Pini Matijong kethom ke Francis Kangthir arni kethe si ilitum katalon katali. Francis Kangthir 1606 aningkan si amahang kethek lapen 1652 aningkan si alangli kithi. Alangli India vanglo, ha Japan ta damlo, lapen lalongni adim ta alangli Arnam alam, atheke Hemphu Jisu Christ amen pensi monit atum kejok longji pu alam thanlo. Labangso alam karjulong pen pharo suri amonit atum aning chiruilo, Hemphu Jisu Christ aphan kroisi Christian manlo. Alangli Francis Xavier ha China ta kedamji pu alangli aphong aphong bor-ilo. Lapen ahut isi alangli elong Shanshuan pu alanglom an lelo. Hadak alangli sodetsi thilotlo. Alangli bang arpum Goa vandetlo, lapen Bom Yesu pu akardom hempi alongsi alangli bang arpum bilo. Alangli bang arpum pini arni anta do. Lapen ahut pen ahut alangli bang arpum kapelangji aphan rat pharo rat suri atum aphan pevanglong. Pining 2024 aningkan ta alangli bang arpum rat peklang. Don atum, labangso arni kethe ilitum katalon dam ahut mondoli pen ilitum aphan Bible kaporhi nangji angdeng ikithikpi do. Aphrangsi akaporhi ke kethanmek abang Jeremiah akitap pensi ke-en dam, angdengpi 1, angdengso 4 pen 8. Labangso angkung along Jeremiah aphan Arnam lapusonsi pulo, neli nangliphili ave ako penta nangchini. Neli nangliphili ako ave penta nang-ingvailo. Kopi aphanlo? Arnam alam kapachethang nangji pu aphan. Lapen Paul sangho kangthir Korinth asor atum aphan ketok akido aphi abang pen ta ilitum porhi dam, angdengpi 4, angdengso 7 pen 15 an. Arnam ilitum aphan ikipi ador kesopik abor, atheke Arnam achethe inghan aphule along ason bensi nangkipi pu. Ador kesopiklo, Arnam achethe, atheke ilitum monit atum aphan nangkapereng pung achethe inghan aphule alongsi ikipi pu. Anke birta kimi ke Luke ketok ateng si ilitum kaporhi dam. Angdengpi 10, angdengso 1 pen 16 an alam. Thangbak bele neli non sok ajo karjap kali, lapen sok ajo pen Arnam alam nangkevanpi kali. Pini arni birta keme kaporhi alam ke sok ajo alam, sok kerot alam. Don atum, Jisu bang 72 amonit atum aphan pirthe toilo. Da, damnon. Arnam arat nangle tanglo pu than damnon pu alanglitum aphan than peme-etlo. Anke alangli pulo, nanglitum le damde te dam abang avelo. Atheke sok kerot atum ave. Asok ke jang-anglo. Rot re bom te asuri klo thangpo, nahokdetpo. Lasi nanglitum bang 70 vet seta, ba bang 72 vet seta damnon, da, rot damnon. Lapen sok ahemphu aphan choningri non. Sok kerot atum aphan nangpetoi-o non pu. Don atum, lason thom alam ta anut kaprek aphan le kejongdam ke kalilo. Ilitum aphanlo, ilitum monit atum aphanlo. Mo aphrangsi akaporhi along ilitum arjudun longlo. Nangphili ako ave penta ne nangphan nangchini, ne nangphan nang-ingvailo. Ahok, Arnam si ilitum aphan kai lapen chethe ekipi pinak apot, ha iphili ave ako penta Arnam ke nangchinilo. Lapen thangbak bele pirthe athak nangkebi kali. Alangli ning kehang ateng ekapeklem ekapedamji pu aphan, lapen mo ilitum pirthe kedo, kejut arni nanglelo tangte alangli along ha sining kedodun longji aphan la. Lasi ilitum rengtik, ilitum thek-an pen, un-an pen alangli lam kroi nangpo, alangli ning kehang atengsi klem nangpo, dam nangpo. Jo lapuson. Lapen Paul sangho kangthir ilitum aphan nangkethan alam ta ajo alam. Arnam amethang achethe pensi ilitum aphan nangpereng apot, lake bor asonlo, ador kesopik abor asonlo. Bonta labangso abor inghan aphule alongsi kethap. La inghan aphule ke ilitum abang arpumlo. Ilitum abang arpum ke ok pinak apot jo, kadure ason do-o. Lapen pap pun kerodet pen kanahokdetji ang-ang the-o. Jo lapuson, lasi ilitum chere chot nangji. Arnam ikipi akarjong aphan ilitum chelana nangji. Lapupe tangte nahokdetpo. Atheke ilitum abang arpum ke ok chot, lasi mo mantune ke cherere le pu tangte klodakji, phukdakji, inghangdakji, lapen inghangdak, phukdak pulo tangte ilitum akarjong, kerengver nangji akarjong nahokdetpo. Anke birta keme alam along muhet ta ilitum chethanlo, sok ke kerot nangpo, kejanglo, rot re bom te asuri klothangpo. Lasi Hemphu kipu ke lapulo. Pirthe athak monit dopik, ke-ong-o atum ke aning kehang aling si klemrong damrong. Arnam aphan mathathe, Arnam arni rire lapuson. Lahei atum aphan Arnam alam than nangji, Arnam pachini nangji, arni pachini nangji. Komatlo keklempo? Neli le klemkle, nangli le klemkle, ilitum le klemkle te komatsi keklemji lang ma? Lasi alam ke sodaklo, chingkhanpiklo, pirthe asok atheke monit aso, munor aso atum Arnam arni chinine bom le pute nahokdetpo. Sok le asuri keklo thangji ason monit atum ta nahokdetpo. Anke monit akarjong ke Arnam achethe pinak. Kopusi ilitum kapanahokdet haiji ma? Lason ke klemkledet nangji. Arnam arni chini nangji pu alam monit atum aphan ilitum le thanlonang. Ilitum le sok kerot atum cheplanglonang. Arnam akam klemlonang. Arnam aning kehang ateng klemlonang, damlonang. Francis Xavier ta lasonsi klemlo. Lapen pini arni alangli monit kangthir manlo. Monit kangthir keman chot kali, alangli ke inut missionary kethedung abanglo. Alangli pen ajok suri suri amonit atum aning chiruisi Arnam arni rilo, Jisu Khristo aphan kroilo. Ilitum ta ekam cheklemlonang. Hemphu nang-ingvailo. Non nangtoilo. Lasi damlonang, birta keme pachethang damlonang. Jisu Khristo aphan ronang.